blai blai ke hambai norok nugi mang khana tinis ani ganao saltong sini ata Khoniranjan de Burma thanai 18 tarik April ni incident tong mane kesang khai tongui tongmani ereng haina tong kesang tongui tongmani suddenly false allegation rubuinai oza motha bothui tongru sini ata Khoniranjan no belphangni 12 branch da constituency bono tlangai custody ho dajaka abono tui sing blaike dukho nangai next day wono route blockade bo sing khlaikya pray 1000-2000 boror gathering mani pore aboni pore obo jehetu court do chopaiya bini matters blaike tough and challenges situation chopaiya aise nukhana bini nukhni boror bo dongni media ni no kogi manka jusuk joroti mokol ni mukti bongni nukhni borok khlaikya bini logi song sini basei bobo sak chori hamyangi thanga haisi thanai pray 15 days rominai omsuk joroti cost bongni nukhungo mi tongha tai korea ro je asuk gathar sini bagai tongmani bisingti bo bor abo celebrate malia haisi ge tini joto kisu sini diplomati warriors ro diplomati je active workers ro sing samung khlaima bai obonoti chaitokma bai sini team samung khlaima bai sing tini ata Khoniranjan no phiogui sing tubi mang khaisi blaichang hambai maro bishes kore sini brother Sumon yango tongo bo kesnoti blai ke bo chaitokha personally bo joto bai handle khaiye sini lawyer hoite sini joto kisu bai handle khaiye official je tong tonai rok bai handle khaiye bo blai ke chaitokha taiba hambai maro sini block president sini dada oleno bobo blai ke of kesnoti handle khlaikya sini dada rupu blai ke hambai maro tai of course sini yango sini uncle former sini piu bobo blai ke chaitokha tai of course ang hambai maro sini dada Khoniranjan ni bini nukni borok rok no amse khai costo ni time phano tough situation of phano borok bongni bukhana baiya kari fight khaikya last digi unpay ek kok sajage diba kubuino complying ne tini truth wins haisi sing tini truth je kubui ob jitika sing blai ke tong thoka haise ereng je false BJP rok sungo ba haike false allegations roi je romoi tongmani obo kintu tini ni hai Salo joying kha tai sing borok no ekta krak jawab rumani bisingtei mechen rumani kaisa mari haisi bas kangni Salo taibo sini warriors rok onyo constituency rogoba oba haikena ereng romjagi tongmarok sung saimano khanawa aborok no sung phyogi tubnai tinini Salo sung brother Khoniranjan no je phyogi tubi haimani obono sung blai tong thokjak tai jesmano case ready obono sung certificate sini wan sugo buskangni Salo dofa tai hani bagai jesakmano borok sungno stop khaine naidi tai bus sung agonai haisi hambai